Ti banim maa mi ni ti manim maa mi, wuhimi a bia maa ka o baŋ ni nyini n-dɔɣ o. Wuhimi o ka o baŋ ni nyini n-dɔɣ o. O liɣiri zuɣu yaa, nyini n-dɔɣ o. O kaza zuɣu yaa, nyini n-dɔɣ o. O daa pun kani, o ma daa kani ka a dira, ka nyura, ka Naawuni dihira. Hal ka a ti nya o na, ka nyin ti pirim a yi yɛl o yɛlimaŋli, o ku neei biɛɣu ti a ka a di. Zaŋm o zaŋ o liɣiri chaŋ, ka ku tooi yɛl o yɛlimaŋli don o liɣiri zuɣu. Ka viɛnyɛla n-nyɛ li, ti shɛba yu ti bihi maa hal nti zaŋ ba niŋ hallaka ni. Dama a yuwa hal ka a ku lan tooi yɛl o yɛlimaŋli, hallaka ni ka a zaŋ o niŋ. Di zuɣu m mabihi, hutuba shɛli ti ni mali kari ni tiri al'umma m-bala. Anabi Muhammad zaa mali li n-tooi yɛri li n hutuba puuni. O daa karindila hutuba tamdila din beni, din beni, din beni maa dini n-nyɛ dini, dini n-nyɛ waato din beni al'umma niŋdili ka di nyɛla zaɣ biɛɣu. Ka Anabi Muhammad kana nti niŋdi hutuba, o ni tooi niŋ.